Sangrong sal hordiporo private guest house ni bathroom bisingo kotok soroi thwikha 22 umorni khoroksa sikla. Bini mung Shiba Kaisto, tongthai Dharmanagar ni Ganganagar amchaio, patimung Bagbasa thanani Ganganagar amchaio. Haino hai sak sak kotok soroi thwimani patimungo uphla kaphla chakha Dharmanagar ni Ganganagar amchai. Patimungo saimankha sangrong sal hordiporo private guest house ni bathroom bisingo kotok soroi thwikha 22 umorni khoroksa sikla. Bini mung Shiba Kaisto, tongthai Dharmanagar ni Ganganagar amchaio. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi soikha police. Aboni yagulo a mang kwthwino Dharmanagar bwkhaste sak hamnogo twlangwi thangkha police. Phasalo postmortem paimani yagulo mang kwthwino nokni borokni yago yapharwi rwkha police. Patimungno twiwi thwinai bupha sakha, tamoni bagwi abo hai khe thwikha mungsa siya hwnwi. ঘটনা তো আমিও জানি না স্যার, এ তো খালি কালকে শুনলাম ওর মোবাইল মোবাইল ভাঙি দিছে। হ্যাঁ। আর কিতা পাগলামি করছে, ঠান্ডা ফান্ডা খাইছে, কিতা কিছু করছে, ছোট ছেলে তো আমরা কইছি। ছোট ছেলে কইছে। তোমার ছোট ছেলের নাম, বড় ছেলের নাম কি? বড় ছেলেটা তো হইলো শিবা কায়স্থ। যে শিবা পুরকায়স্থ? হ্যাঁ। যে মারা গেছে? হ্যাঁ। বাড়ি কোন জায়গা তোমার? বাড়ি তো গঙ্গানগর। এ ত্রিপুরা বেকারি গেস্ট হাউসে কি করতো, কি কাজ করতো? সে তো বিস্কুট স্কুট কাজ করতো। বিস্কুট কাজ করতো। কতদিন ধরে এখানে আসলো? 4-5 বছর হলো। আচ্ছা, কি করতো তোমার ছেলে? কি নেশা উশা করতো নি, জানো নি? নেশা উশা তো করে না স্যার, আমি দেখলাম। খাইলে মনে হয় সুপারি মুপারি কিছু খাইতো। আচ্ছা, কত টাকা বেতন পাইতো? 7000 টাকা। তোমারে কে জানাইছে তোমার ছেলে যে মারা গেছে? ওই তো ছোট ছেলেগুলো আমারে কইছে। দোকান মালিক আইসলো নি, আইয়া কথা কইছইন তোমরার লগে? না তো, ওইখানে তো আইছিল, থানাত আইছিল। রাত্রের বেলা তো হে তো জানাইছে না, ছোট ছেলে সকাল আমারে কইছে, একটা ঘটনা হইছে বাবা। আমি বলছি, "কিতা হইছে রে?" বলছে, "না বড় দাদা, ফাঁস লাগে মারা গেছে।" আমি বলি, হঠাৎ 6টার সময় শোনা গেছে। Abo hai kheno Dharmanagar thanani police rok kaisa dorbar yago naharwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk. Bureau Report, Chini Khorang.